Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál kontinua lamentavel ho atitude Autoridade Seguransa Nasionál. Segunda-feira ne'e, membru Parlamentu Nasionál liuhusi plenária kestiona atitude oknum PNTL ne'ebé tiru komunidade iha semana kotuk, no husu ba Komisaun B ne'ebé trata asuntu ne'e ho rigorozu, nune'e povu labele sai vítima beibeik. PNTL ne'ebé maka gosta sei fila ba ita-nia sidadaun sira. Tanba saida? La iha ona solusaun seluk, i tenke fó kilat mosan ba ita-nia sidadaun sira. Tempu agora, la'ós tempu ida-ne'e. Husu ba Komisaun B atu trata asuntu ne'e ho rigorozu i loke investigasaun ida profunda i fó todan ba ita-nia membru PNTL ne'ebé halo asaun sira hanesan ne'e. Terseiru, Nune'e mós deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto dehan, Komandu PNTL tenke kontinua fó formasaun di'ak ba ajente polísia sira, hodi sira bele hatene sira-nia papél ho loloos. Ohin kolega deputadu sira ko'alia tiha ona relasiona ho atitude oknum membru polísia ne'ebé maka dala barak sira halo atuasaun sempre uza últimu rekursu. Últimu rekursu maka hanesan, sente ba hanesan sira-nia vida ne'e ameasadu, sira uza armas ne'e tiru. Hakarak ita-nia joven sira, hatudu ita-nia joven sira. Ida-ne'e hakarak dehan de'it katak husu ba komandu atu bele fó formasaun kle'an nafatin ba ita-nia ajente polísia sira para bele sira komprende didi'ak be sira-nia papél ne'e saida. Se hanesan akontese iha Lospalos ne'e, iha Paira, Paira, apa ne'e? Sira tanba de'it ita-nia joven sira balun ko'alia katak dehan sira milísia, dehan tuda, entaun sira responde ho kilat armas. Ida-ne'e la di'ak. Jadi husu ba iha komandu para halo sapa bele fó formasaun ba sira kle'an. I tuirmai maka Lamentasoens hanesan mai husi bankada Fretilin, deputada Helena Martins katak, ho atuasaun oknum PNTL ne'ebé arbiru halo povu sai vítima beibeik, no situasaun ida-ne'e hata'uk mós inan-aman sira hodi husik sira-nia oan ba eskola. Governu, nonu governu, ho ninia polítiku dehan repoin orden demokrátika. Maibé situasaun seguransa ne'e kestionavel tebes. Iha dia 16 de setembro de 2023, ita-nia polísia sira tiru joven ida iha kapitál Dili. Iha dia 21 de setembro, foin lalais, tiru tan joven ida iha Lautém. Dia 22 de setembro, iha konfrontu ne'ebé akontese iha Baucau, no rezulta xefe aldeia ida kanek, no joven ida kanek. No halo loron kalan, ita dehan katak deskoñesidu maka halo hela sirkulasaun, no halo hela movimentasaun, halo stop iha dalan públiku sira to'o labarik estudante sira atu ba eskola mós inseguru ba sira-nia viajen ida-ne'e. I balun inan-aman ta'uk la obriga, la haruka nia oan sira ba tuir aulas. Ida-ne'e oinsá mak ita atu rezolve. Governu oinsá mak atu rezolve. No ita, saida, polítika ne'ebé iha komesa daudaun ona troka diretór sira husi SNI, husi vise adjuntu troka ona. Será que ida-ne'e maka sai obstákulu be sei troka ona, oinsá ita ba oin ne'e atu labele iha tan. Tuirmai be mós. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Aderito Hugo afirma, governu rejista ona preokupasaun hirak-ne'e, no tempu badak sei hato'o ba Ministru Interiór no instituisaun seguransa sira, hodi fó resposta klaramente iha semana oin mai liuhusi plenária. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.